et métiers. Enseignement et métier, les parcours universitaires اليوم اللي يخاولوا طالب شي يكون موجود في عالم البلوكتشين جوستومون باش نحكيو على لا فورماسيون دو اولبرتون. موجود معنا هوني في الاستوديو فارس نجار كامبوس مانجر ديبوتي في اولبرتون سكول. فارس مرحبا بك من جديد. وكيف باغ تليفون موجود معنا ايمن حداجي الومناي اولبرتون سبيسياليتي بلوكتشين واكtuellement بلوكتشين ديفلوبر. ايمن مرحبا بك. عسلامة، مرحبا بك. مرحبا بك. مرحبا بفارس وبالمستمعين الكل. شكرا لك ايمن موجود معنا. كما قلنا اليوم في انسينيمون اي ميتي جوستومون نحكيو على لي فورماسيون لي باركور اللي يخاولوا طالب باش يكون موجود في الدومين هذا. انتم جوستومون كنتوا موجودين في اولبرتون سكول. خلي في البدايه تقديم نقدموا اولبرتون سكول، ما بعد نحكيو اكثر على لا سبيسياليتي يمكن بلوكتشين. نبدا معك فارس وما بعد يمكن مع ايمن نحكيو اكثر على لا سبيسياليتي. Ok. Donc en fait, je vais commencer par parler de la Holberton en général. C'est une formation sur 2 années, une première année de fondamentaux, puis une année de spécialité. Déjà pendant les fondamentaux, il y a qui vont intéresser plusieurs spécialités. Donc ils vont commencer par 3 mois de C, ils vont faire du JavaScript, du Python, ils vont manipuler quelques serveurs. Et donc ça leur fait un peu une introduction à l'ensemble des spécialités qu'on a dans cet océan de l'informatique qui se spécialise dans plusieurs domaines. Wow. Et la deuxième année, donc ils devront choisir soit le machine learning, soit la réalité virtuelle et la réalité augmentée, soit le développement web, soit, là c'est un petit teaser, c'est la cybersécurité qui commence seulement cette année, soit le low level, donc dans lequel on va parler de blockchain et donc la spécialité qui nous intéresse aujourd'hui. Donc je vais rebondir sur quelques mots par rapport les soft skills, disons, qui sont nécessaires, voilà, les talents nécessaires pour pouvoir accéder à ces postes-là, qui sont la curiosité, la prise d'initiative, l'organisation et la rigueur. Donc c'est quelques points qui sont aussi enseignés indirectement à la Holberton, vu la méthode d'enseignement qui est axée sur les projets et qui n'est pas axée sur un système classique où on a un enseignant qui donne un cours théorique, puis quelques exercices à faire pour la fois prochaine, etc. Et donc le fait d'avoir des projets, ils ont des ressources qu'ils doivent lire, ensuite un petit quiz relié directement à ces ressources-là, et ensuite travailler différentes tasks avec une deadline à ne pas dépasser. Et donc l'étudiant, tout au long de sa formation, va apprendre à s'organiser, à respecter ses deadlines et donc à être dans un milieu quasi professionnel. Et par rapport donc aux technologies, donc comme fait les fondamentaux, il y a du JavaScript et du C, qui pour moi sont des langages essentiels pour la blockchain en général. Ils vont aussi réaliser quelques projets autour de crypto-monnaies, autour de structures de données assez avancées. Ils vont manipuler Bash et Linux de manière constante et donc savoir comment communiquer avec la machine. Ils vont devoir reconstruire la petite commande, l'invite de commande, le fenêtre, le kahla, le col en général. Donc ils vont devoir la reconstruire from scratch. Donc ils vont passer par assez de projets qui sont assez intéressants pour comprendre comment développer sur des systèmes embarqués, sur des voitures autonomes, sur de l'algorithme de base. واضح باهي برشا. هذا كيما قلنا على عالم البلوكشين جوستومون موجود معنا ايمن اللي هو بلوكشين ديفلوبر اللي احنا حكينا عليه ان دي ميتيي مع طارق لو ديفلوبور اون بلوكشين. هوني ايمن نتوجه لك اليوم ديفلوبور اون بلوكشين مع اولبرتون. كي نزيدوا نحكيو بلكشي اكثر على لا فورماسيون تكوين بكله في اولبرتون كيفاش كان لي زيتوديون لي فيوتور زيتوديون ولا حتى لي زيتوديون اللي مغرومين بالبلوكشين اليوم. نواصل دونك من الفكره اللي بدا بها فارس كما قال. دونك بالنسبه للبروغرام متكون من عامين. دونك العام الاول ce sont les formations de base, donc les informations nécessaires pour commencer à développer et manipuler la technologie blockchain. Et في العام الثاني دونك تصير كما نقولوا التوجيه والاختصاص في واحده من السبيسياليتي نتاع اولبرتون. بالنسبه لي انا كان الاختيار دونك على البلوك تشين. كان في الوقت هذاك انا جي كومونسي افيك اولبرتون اون 2020. نفس كل وقت تسمع معناتها في العالم نتاع العملات الرقميه والتكنولوجيا البلوك تشين اللي قاعده معناتها تبدل في حاجات ثوريه في العالم هذايا وفي الصناعه هذه. دونك قلت علاش لا خلينا ناخذ التحدي هذا نكملوها ونختصوا فيها معناتها ك ميتي بروفيسيونيل واضح. اي فوالا ما كانتش سهله الحقيقه، تتطلب برشا خدمه، برشا مجهود، برشا تركيز، برشا اغلاط واحد يتعلم منهم، يغلط ويصلح اي تو سا.
Donc voilà, on est arrivé. من هذا كما قلنا اليوم développeur en blockchain justement un des métiers اللي موجودين et une des formations اللي موجوده في البرتون en plus des formations الاخرين وكما قلت لنا ثم لا سيبر سيكوريتي اللي موجوده عام سنه وكتيزر صغير وهذا الكل نتصور اليوم سي لي ميتي نقولوا احنا مش نقولوش حتى لي ميتي دوما موجودين هما تو لكن هذوما هما لي ميتي اللي موجودين نحكيو على البلوك تشين سيبر سيكوريتي شكرا ليك ايمن pour ce partage زاد معنا اليوم ما يخص لا فورماسيون في اولبرتون كيف شكرا لك فارس تقعد موجود معنا طبعا في النص ساعه ثانيه باش نمشيو اكثر احنا ميتي كي نقولوا ميتي البدايه تكون كي العبد العويد بيرسبكتيف سالاريال هذا غراس ا لونكيت سالاريال دو اتش ار هاوس وما بعد ان بارتاج ديكسبيريونس طبعا ما يخص لي باركور سواء يونيفرسيتير والا بروفيسيونيل دو نوز اكسبير طارق كمون موجود معنا فارس نجار كيف موجود معنا باش نحكيو على لي باركور نتاعهم الكل هذا الكل على موجات راديو اكسبريس اف ام. اقعدوا معنا جاء وقت الاخبار مع صفيه المحرره.